Habrá tres series, ¿oíste? O sea que calcula 12 minutos.